Karbi Anglong Sports Association mate KASA Football Academy along Under 17 Boys Football kecharlibom amumar atum bang throk atum final selection SAIL mate SAIL Football Academy Bokaro, Jharkhand along amen kachepalongdun. Non a-ove apor penang an pathu parong ro ahin kachihung lapusonsi kethekpon longdun. La-anchot ta kali, kepathu parong ro ahin pen tame penang an atum monit nangkeman lapuson tame ili Karbi akhei angbong tame penang an aphai nangdolo. Lasonsi football ahin anat le langdam le pute Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along kedo Karbi Anglong Sports Association Football Academy along henlo non kethurmi a-ove atum football kecharli aphai ke-ongnei. Ladak pen penang an atum akangtui angdeng an football kepathudun lapen voreng kachepalongdun lapuson tame dolo. Lasonthotsi non apor tame Karbi Anglong Sports Association Football Academy Under 17 Boys pen bang throk amumar atum SAIL Football Academy, Bokaro, Jharkhand along trial pidunsi final selection along amen chepalongdunlo. Labangso final selection along amen kachepalongdun atum amen lake Derasarat Basumatary, Sarbilong Ingti, Jirja Rongpi, Sarbamon Tisso, Divison Bey lapen Inus Teron atum pusi birta longdun. News report, Karbi Anglong Live.